Mae'n siŵr bod llawer ohonoch chi eisoes wedi sylwi ar enwau fel Aberdeen i fyny yn yr Alban, ac wedi tybio mae'r un gair ydy hwn ar Aber sydd gennym ni yn Gymraeg. Aberystwyth, Abersoch, Abertawe ac ati. Mi oeddech chi'n gywir yn hynny. Ystyr Aber ydy, wel, fel gwir llawer ohonoch chi, lle mae afon yn llifo i'r môr, neu weithiau lle mae afon yn llifo i afon arall. Rwan tasan ni'n mynd yn ôl i'r flwyddyn 600, mi oedd y Brythoneg yn cael ei siarad o Glasgow, Caeredin, trwy ran fwyaf Lloegr i lawr yr holl ffordd i Lydaw. Oedd hi'n un o ieithoedd mwyaf oedd ddim yn romans yn weddillion ymerodraeth Rufeinig a gorllewin. A dyna pan bod Aber yn gyffredin i'r ieithoedd hyn. Mae o'n digwydd yn Llydaw. Mae yna 3 Aber yn leon yn y gogledd orllewin. Aberilddwyd, Aberach ac Aberbeniged. Ond mae debyg bod y gair wedi hen farw mewn Llydaweg llafar. Ond does gennym ni ddim Aber sicr o'r hen ogledd, heblaw falla un. Ond yn yr Alban, mae yna dros 10 ar 20, ella rhwng 10 ar 20 a 100%. Da ni ddim yn siŵr eto, achos oes ddim astudiaeth lawn wedi bod. Ond pan bod ni fyny yn yr ardal yma, o ddim yn yr Alban, mae nhw mewn gwirionodd, ond ym Mhrydyn neu Pictland. Yn yr ardaloedd yn arfer siarad Phicteg, ac mi oedd hon yn iaith oedd yn perthyn yn weddol agos i'r Brythoneg, yr hen Gymraeg. Da ni ddim yn gwybod pa mor agos oedd hi mewn gwirionedd, achos bod y testuna yn gyfyng dros ben. Ond mi oedd yna deyrnas lewyrchus, ddiwylliedig, Gristnogol, efo arlunwaith rhyfeddol yn bod yma hyd at 900. Chos tua blwyddyn 900 mae'r ffynonella yn peidio sôn am Prydain, Pictiaid, Crwythnia, Wertyras, Phicteg ac ati. A maen nhw'n sôn am deyrnas Alba, neu deyrnas Sgotiaid. A beth da ni'n meddwl sydd wedi digwydd yn fras iawn di tua'r blwyddyn 900 bod y deyrnas Phicteg hon wedi cael ei geilegeiddio, bod y uchelwyr a wedyn y bobl gyffredin wedi dŵad i siarad Gaeleg. Mae'r broses yma'n dywyll dros ben bod sawl ysgolhaig wedi edrych arni hi. Mi allan ni dybio bod y Phicteg wedi marw ella yn y 10fed ganrif ella chydig yn hwyrach. Ond mae yna awgrymiadau bod y deyrnas Phictaidd hon eisoes yn drwm dan ddylanwad y Gwyddelod y siaradwyr hen eileg, os mynnwch chi. Ond beth ddigwyddodd wrth i'r holl bobl yma fabwysiadu Gaeleg a dod i'w siarad hi fel iaith bob dydd, mi ddaru nifer bychan o eiriau barhau, geiriau defnyddiol, a maen nhw'n debyg iawn i'r Gymraeg. Mae yna rhyw naws gweinyddol neu ariannol iddyn nhw. Ac un o'r geiriau yma, mae'n debyg, oedd Aber. Ac mi ddefnyddiwyd y gair yma gan y geiliaid i fathu enwau llefydd newydd. O'r holl enwau afonydd sydd yn dilyn Aber, Abercrombie, Aberdeen ac ati, does na ddim un ohonyn nhw yn bendant yn Brythoneg. Does dim un yn dangos nodweddion ieithyddol y Brythoneg, does dim un yn dangos geiriau sy'n bod yn y Brythoneg yn unig. Mae'n bosib y llawer o'r rhain yn addasiadau o enwau Phicteg oedd y bod, neu ella i bod nhw all yn enwau llefydd sydd wedi cael ei bathu o'r newydd gan siaradwyr Gaeleg. Felly dyna pam bod Aber mor eang i ddosbarthiad ac yn dyst i iaith Brythonig y Phictiaid. Mae yna air cytras, sy'n rhannol gytras yn Gaeleg yr Alban, unfer. A mae hwn yn cynnwys yn y bôn yr un ber sy'n golygu llifo. A mae hwnna i weld yn Inverness
Inverness. A mae'r ber yma sy'n Aber i weld yn cymer, a cemper yn Llydaw, llifo gyda'i gilydd. A mae o weld hefyd yn goferu a diferion ag ati. Felly mae'r rhain i gyd yn perthyn, a dyna pam bod gennym ni Aber i fyny yn yr Alban.